Lesson 93. New word. 아베오. 아베레. 아베오. 아베스. 아벳. 아베무스. 아베티스. 아벤트. 아베레. Exercises. 1. 베꾸니안 아베오. 2. 스카파 아베스. 3. 보에타 타볼람 아벳. 4. Pecuniam non habemus, sed naute pecunia habent. 5. Pecunia habetis. 6. Circum insula navigare non possumus. 7. Casam propriactam edificare desideras. 8. Poeta agricolis nautisque fabulam narrat. 9. Incolae insularum in aqua sepe natant. 10. Ad insulam navigare non potestis.